العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, шу марша догӀийла дерриге, тховсалерчу сийлахь болчу безачу мархий баттахь АллахӀ Дала кхачий вай. АлхьамдулиллахӀ, хастам бо вай Цунна. АллахӀ Далла хастам бо-кх беркате болчу бутт чу вай кхачадарна, алхьамдулиллахӀ, хастам бо вай Цунна. Иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀа гӀо дойла вайна марханаш кхабар тӀехь, къиям, суннат ламазаш, терахь ламазаш дар тӀехь, АллахӀ Дала гӀо дойла вайна. Вай тховса билгалдийр ду, тховса хьалхара буьйса вай хиларх терра, тховса вай дуьххьарлера буьйса, къиям, терахь деш йолу буьйсанеха, терахьаш деш йолчу буьйсанеха, езачу буьйсанех хьалхара буьйса ю вай. АлхьамдулиллахӀ, вай хӀун дийр ду тховса, къиям Рамадан, терахьах лаьцна къамел хир ду вай. Терахь ламаз Ӏелам наха фикъхангахь яздина охьадиллина ду пайхамар хьадисаш тӀе а доьгӀна. Къиям Рамадан олу терахь ламазах, вай нохчийн маттахь вай терахь ламаз олу цунах. Терахь, терахь ламаз. Таравихь, салату таравихь олу цунах Ӏаьрбаша. Таравихь бохург са доӀуш, юккъехь хан йолуьйтуш, сих ца луш, паргӀат деш долу ламаз бохург ду таравихь. Терахь, таравихь са доккхуш, са доӀуш. Вай хьалха баккхийчара, масалан, са доккхучарна дагадогӀу шуна? ХӀора ши ракаӀат ламаз маца до? اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Кхин хӀун дара? سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله бохуш, шайн азкарш деш, шайн дагахь, масалан, оцу юккъехь шайн тем беш, са доккхуш, сих ца луш. Сразу салам ма деллинехь юха Аллаху акбар дӀа ца хӀуттуш, юккъе хан йолуьйтуш бохург ду иза. Цундела таравихь цундела аьлла цунах. Къиям Рамадан мархий баттахь буьйса денъяр бохург ду иза. Къиям Рамадан бохург сунна, суннат ламаз ду хӀара. Суннат, перз дац, важиб дац. تؤدى بعد صلاة العشاء, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа кхочушдеш ду и бусалба наха. Пхьуьйра ламаз, цкъа хьалха пхьуьйра ламаз дина, قبل الوتر, витр ламаз дале кхочушдеш долу ламаз, цунах терахь ламаз олу. والصلاة في آخر الليل, амма и буьйсанна деш долу ламаз, иза буьйсанна эхарехь сатасале дича деза ду иза. Сатасале дой ахь ламаз, и деза ду. Мархий бутт тӀекхачале а ду, мархий бутт тӀекхаьччи дезаниг, гӀолехь дерг жамаӀатехь, маьждиг чохь дар ду иза. Амма мархий бутт тӀекхачале цуьнан къиям хуьлу цуьнан цӀе, салату тахӀаджуд олу вай цунах. ТахӀаджуд ламазаш, Ӏуьйкъа ламазаш олу вай цунах. Мархий бутт тӀекхачале и цӀераш ю цуьнан. Мархий бутт тӀекхаьччи цунах къиям олу, цунах таравихь олу. Цундела мархий бутт тӀекхаьчча, буьйсанна эхарехь сатасалехь нах цкъа дӀа а вижина, хьала а гӀеттина, цкъа дӀа а вижина, юха оцу меттах къаста а къаьсташ, и дича деза ду, я пхьуьйра ламаз а дина маьждиг чохь имамна тӀаьхьа а хӀоьттина дича деза ду иза, хаттар кхоьлличи, Ӏелам наха хӀун боху? أول الليل مع الجماعة, жамаӀатехь имамций маьждиг чохь дичи деза ду и боху. Амма ша деш валахь иза, ша деш валахь, эхарехь дийр ду цо, мархий баттахь и далахь. Нагахь санна маьждиге вар ца нислуш, цхьацца бахьанаш цӀахь виси-кх хьо. ЦӀахь висчи, сиха пхьуьйра ламаз а дина, маьждигехь деш санна да а ца деш, хьо ма висина хьо. И мархий бутт тӀекхачале ма вара хьо иза Ӏуьйкъа деш, Ӏуьйкъа деш. И бохург ду, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цкъа дӀа а вижина, юха хьайн дегӀ, хьайн агӀо маттах къаста а беш, пхьуьйра ламаз хан хилале сатосуш хьайна дора-кх ахь, дорий? Иштта хьо цхьалха волуш айхьа и деш делахь и ламаз, хьайн цӀахь валахь, тӀаккха и хьукам ша долчу дуьсур ду цуьнан. И бохург ду, Ӏуьйкъана дича деза хир ду иза. Амма маьждиг чохь жамаӀатехь имамца дар иза деза лорур ду. ХӀунда ду? لأنه يحسب له قيام ليلة تامة. Ерриге а буьйса дӀа а ца вуьжуш, Далла Ӏибадат дича санна лоруш ду хьуна, Иза жамаӀатехь имамций дича. ЖамаӀатехь имамций ахь ламаз дичи, хьуна ерриге а буьйсанна Ӏибадат дича санна, буьйсанна дӀа а ца вуьйш Ӏибадат дича санна ял лур ю хьуна. ТӀаккха цо хӀун гойту? Оцо гойту вайна тӀаккха. Оцу къамело, оцу хьадисо вайна гойту терахь ламаз жамаӀатехь маьждигехь дар деза хилар. Делахь цхьаболчара хӀун до? Цхьаболчара маьждигехь оха таравихь дийр ду, тхо кхано хьала а вахь Ӏуьйранна сухьурна гӀитта дезаш ду, тӀаккха гӀиттинчехь оха ватар а деш, Ӏуьйкъана кхидӀа вайта дийр ду иза, олий, и хӀумаш леладо цхьаболчара. Делахь и суннат ца догӀу, суннатехь пайхамар аьллачуьнца кхачам бан беза. Имамца салам даллалц, салам даллалц ламазехь лаьттиний хьо, хьо Ӏуьйкъана гӀатта а гӀеттина ламаз дича санна лоруш ву хьо. Кхунах хьо Ӏуьйкъана гӀеттачи, хьалахь нафила ламаз дийр ду ахь, хьалахь ши ракаӀат дийр ду ахь, хьалахь я ламаз эцар ши ракаӀат дийр ду ахь, коьртаниг сухьур ю. ХӀинца и вай жамаӀатехь хӀунда до хӀара ламаз? ХӀун бахьана ду вай хӀара? Мархи бутт тӀе ма беанехь, терахь ламаз жамаӀатехь хӀунда до вай? Мархи бутт тӀе бале хӀунда ца дора вай хӀара жамаӀатехь? Дера ца дора, пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, мархи бутт тӀе беачий бен цара жамаӀатехь ца дина хӀара. ЖамаӀатехь маьждигехь Ӏумар ву уггар хьалха хӀара суннат дендинарг, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хила оцу Ӏумарна. Иза, факъала Ӏабдуррахьман ибн Ӏабди ал-Къари бохуш волчо дуьйцу: «Хараджту маӀа Ӏумар ибн Хаттаб лайлатин фи Рамадан илал масджид». Ша вахара боху цхьана буьйсанна Ӏумарца маьждиге вахара ша боху. «Фа иза ан-нас авзаӀ». Нах шай-шай тобанаш йина Ӏаш бара боху маьждиг чохь. «Мутафаррикъун», шайни-шайни иштта цхьа, шайни-шайни кучканаш йина ду-кх цунах вай, иштта гуламаш бина. ТӀаккха «юсалли раджул ли нафсихи», цхьаъ хьала а гӀоттий, ша шена терахь деш каравора асхьабаш юккъехь. Важа кхиниг ша хьала а гӀоттий терахь дора. «Ва юсалли раджул фа юсалли би салати ар-рахт». Цхьамма, масалан, кхо-виъ тӀаьхьа а гӀоттий, тобанехь, жамаӀатехь и терахь деш берш а хилар. Факъала Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏумара оцу белхан ойла йина-кх, пайхамарал тӀаьхьа хилла иза. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа ду иза. Ӏумара ойла йина-кх тӀаккха: хӀара хӀума иштта дика дацара. ХӀораммо ша-ша ламаз деш, хӀора шай-шай тобанаш йина, валлахӀи, Делах дуй ма буу ша, аьлла цо шеца волчуьнга. Вай Делора, боккъала шена гӀолехь ма хета, цхьа стаг хьалха а ваьккхина, хӀорш берриге цхьана стагана тӀаьхьахӀиттийча, и гӀолехь хета шена, аьлла тӀаккха Ӏумарс. Цхьана стаг хьалха а ваьккхина, оцу цхьана стагана тӀаьхьахӀиттор бу-кх ша хӀара нах, халифа ма хилла иза. Шен луург нахе омра дан йиш йолуш хилла иза. ТӀаккха пайхамар суннат дендеш ву иза. Юха цо хӀун дина? «ФажамаӀахум Ӏала Убай бин КаӀб». Убай бин КаӀб бохуш, Ӏумар волчу заман чохь лераме асхьаб хилла, АллахӀ реза хила цунна. Иза Ӏелам стаг хилла. И Убай бин КаӀб хьалха а ваьккхина, Ӏумарс таханчул тӀаьхьа хӀара терахь ламаз жамаӀатехь дийр ду шуна вай, шу кхетта, аьлла асхьабаша. ХӀинца хӀораммо шайн-шайн ламаш деш, даьржа а даьржина Ӏийр дац шу, тахана дуьйна дӀа вай хӀара ламаз жамаӀатехь дийр ду аьлла. «Сумма хараджту маӀаху лайлатан ухра», боху хьадис дуьйцучо. ШолгӀачу буьйсанна ша Ӏумарций вахара боху маьждиге. «Ван-насу юсаллуна би салати къариихим». Ӏумар шайна хьалха ваьккхина волуш волчу Убай бин КаӀбца хаза ламаз деш бара уьш. Берриг цхьа имам хьалха а ваьккхина, берриг цунна тӀаьхьа а хӀиттина, шайн-шайн ламаз деш бацара уьш. Цул тӀаьхьа Ӏумар шайга омра динчул тӀаьхьа, берриге оцу Убай бин КаӀбана тӀаьхьа а хӀиттина, жамаӀатехь ламаз деш бара. Ткъа Ӏумара и сурт дайчи, факъала Ӏумар: «НиӀматил бидӀа». МашаАллахӀ, ма хаза бидӀа ду хӀара. НиӀматил бидӀа. БидӀа бохург хӀун ду цигахь лууш дерг? ХӀазихӀи валлати янамуна ӀанхӀа афдал мин аллати якъумун, юридуна ахирал лайл, ва кана ан-насу якъумуна аввалахӀ. Масалан, цхьаболу нах цӀахь Ӏаш хилла, маьждиге богӀуш ца хилла, кхуьнан эхарехь дийр ду аса ламаз. Са тосучу хенахь дийр ду аса хӀара аьлла, цӀахь Ӏийнарг а хилла-кх, хиллий? Цундела Ӏумарс хаийтина-кх и меттехь, и цӀахь Ӏийначул гӀолехь верг хӀара ву-кх аьлла. Масалан, ниӀматил бидӀа бохург цигахь къамелехь, ла шарӀийян, шариӀат бидӀат дац иза. ШариӀат бидӀат хилчи, иза муххара дара, вай Делан Элчано цкъа хьалха дина а доцуш хила дезар дара иза. Цхьана хьалха дина а доцуш. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла иза. ХӀинца оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Оцу хьадисо гойту вай Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо и суннат дендина, цо Убай бин КаӀб хьо имам хила веза аьлла, жамаӀатехь дайтина иза. الترغيب فيه. ХӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Тховса вай ден долу ламаз, цуьнга безам бохуьйтур бу вай хӀоранний. И бохург хӀун ду, الترغيب فيه. Цуьнга безам хир бу-кх вай хӀинца хӀара къамел хазахь. ХӀора а вайх сатесна хир ву, оцу ламазах со юкъах ма висхьара хӀинца. Аьлла, хӀара къамел хӀинца вай дуьйна ден долуш долу къамел хазахь, вай хӀоранна безам гӀур бу оцу ламазе. И хӀун ду? Аби ХӀурайра, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Аби ХӀурайрас боху: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يرغب في قيام رمضان. Вай Делан элча хӀун деш вара? Шен асхьабашна и терахь ламаз дар царна хаза деш вара иза. يعني من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة. Царна омра дина, тӀе а ца диллара цо, омра дина. Аша хӀара ламаз дан деза шуна аьлла, амма хаза дора цо иза. فيقول, цхьана дийнахь элира элчано: من قام رمضان, мила валахь мархий баттахь терахь ламаз динарг, إيمانا, тешна а волуш, واحتسابا, яъни дог дохуш волуш Делан дикане, хӀара ламаз дахь ас суна ял хир ю-кх аьлла, шен Ӏамалца, ша деш долу хӀума доггах а деш бохург ду иза. Цхьана гайтийтар а доцуш, доггах а деш, хӀара ламаз ас дахь, واحتسابا бохург, ахь Ӏибадат дича, ахь хӀунда деш ду и Ӏибадат? Деле ял йоле сатуьйсуш. И ду иза, цунах олу ихлас. Доггах деш долу Ӏибадат ду иза. ХӀунда аьлча ахь ламаз деш, ахь Дела хьахош, АллахӀе дикане сатуьйсуш хьахош ма вуй массара, вуй стаг, массо а стага АллахӀе дикане сатуьйсуш. И ду и واحتسابا бохург. ХӀара ламаз дича Дала суна ял лур ю-кх аьлла. ТӀаккха элчано элира: иштта и терахь ламаз деш верг мила валахь шух, غفر له ما تقدم من ذنبه. АллахӀ Дала цуьнан дӀа мел дахана долуш долу къиношна Дала гечдеш цунна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Оцу хьадисо вайна гойту, оцу буьйсанна, муьлхха терахь буьйсанна, мархий буьйсанна, терахь ламаз деш волу стаг Делан дикане сатуьйсуш, шен къиношна гечдаре сатуьйсуш, ламаз деш волу стаг боккха болх бу иза, цунна мел долу къиношна Дала гечдеш хилча. Мел доккха ниӀмат ду иза. ШолгӀа хьадис дуьйцур ду вай цунах лаьцна. Оцу тӀехь кхачам бийр бу вай. Цуьнга безам бохуьйтуш долу къамелех. ШолгӀаниг хӀун ду? عن عمرو بن, Ӏамрах дуьйцу, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم, вай Делан элча волчу цхьа стаг веара боху. فقال, оцу стага хӀун аьлла Делан элчане: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أرأيت, ладогӀахьа аьлла цо. أرأيت бохург, ладогӀахьа. ХӀинца, إني شهدت أن لا إله إلا الله, со тоьшалла деш ву, кхин Дела ца хиларца бакъончийн Ӏибадат дан АллахӀ воцург. И цхьаъ ду хьуна, я РасулаллахӀ, ладогӀалахь дика. وأنك رسول الله, хьо Делан элча хилар тӀехь тоьшалла до хьуна ас. Шиъ дуй хьуна? КхоалгӀаниг: وصليت الصلوات الخمس, пхиъ перз ламаз деш ву хьуна ша дийнахь. Пхиъ перз ламаз дийнахь деш ву хьуна ша. وأديت الزكاة, шен закат луш бараме даьхни кхочий, и закат ло хьуна ша, я РасулаллахӀ. وصمت رمضان, мархий бутт тӀебеача марха а кхобу хьуна ша. وقمته, оцу буьйсанашкахь терахь ламаз до хьуна ша, я РасулаллахӀ. فممن أنا يا رسول الله؟ Соьх хӀун хир ду? Со хьаьнца хир ву, дийцахь хӀинца? Аьлла, ша йина йолуш йолу Ӏамал, оцу Ӏамал юккъехь хӀун ду цо хьахийнарг оцу сахьабичо? Терахь ламаз до хьуна ша аьлла-кх цо, аьллий, терахь ламаз до хьуна ша мархий бутт тӀебеача. فقال عليه الصلاة والسلام, Делан элчано: من الصديقين والشهداء. ХӀай къонах, хьо хьаьнца хир ву хаьий хьуна? Кхана догӀун долчу къематденахь сиддикъин, сиддикъашца хир ву-кх хьо, лаккхара даржа ду и сиддикъ. والشهداء, гӀазотехь эгначаьрца хир ву-кх хьо. Кхана догӀун долчу къематденахь хьо цаьрца гӀаттор ву-кх, аьлла цо. Оцу хьадисо хӀун гойту? Оцу хьадисо гойту тахана, хаза нехан санна, терахь ламаз жамаӀатехь дар, оцу терахь ламазе хьо ван оцу ламазе хьо чекхвалар, и доккха ниӀмат хилар, и доккха даржа хилар гойту цо Далла гергахь. Цул тӀаьхьа مشروعية الجماعة فيه. Тахана и жамаӀат хӀоттаяра бахьана, تشرع الجماعة في قيام رمضان. Тарахь ламаз жамаӀатехь дан йиш йолуш ду вай. ЦӀахь деш делахь, Ӏуьйкъана сатосуш яьлла. ЦӀахь деш ву-кх хьайн доьзалца, масалан, жамаӀат дан йиш йолуш ву хьо иза. Маьждигехь деш валахь, بل هي أفضل, и дезий ду жамаӀатехь дар. Тарахь ламаз жамаӀатехь дар деза ду. ХӀунда? لإقامة النبي صلى الله عليه وآله وسلم لها بنفسه. Пайхамар ша дина и жамаӀатехь. وبيانه, элчано билгалдина, لفضلها, и деза хилар. في حديث أبي ذر, дийцинчу хьадисехь билгалдина цо. Иштта вай Делан элча, عليه الصلاة والسلام, элчанах лаьцна дуьйцу. وإنما، يعني، السبب في عدم استمرار النبي بالجماعة فيه. Вай Делан элча, عليه الصلاة والسلام, и таравихь ламаз жамаӀатехь дина ша дийна волчу хенахь. Амма цхьа хан куртцайт эр ду-кх цунах, и да дина юха-юха ваьлла иза, жамаӀат ца деш. И хӀун бахьана ду? И юхавалар. بقية الشهر خشية أن تفرض عليهم صلاة الليل في رمضان. Оцу мархий бутт чохь деш долу и терахь ламаз, царна оцу нахана шайна перз ду моттана кхеравелла юхаваьлла иза. فيعجزوا عنها, оцу нахана и холчу а даьлла, тӀаккха и перз ду моьттана, юха царна перз а хилла, юха и кхочуш ца дахь царна, церан царна и хала хир долу дела, элчано, عليه الصلاة والسلام, дитина иза. Ӏайшас дийцинчу хьадисехь, вай Делан элча, عليه الصلاة والسلام, цхьана дийнахь маьждиг чохь ламаз дира шен асхьабашца, Ӏайшас дуьйцу иза. Терахь ламаз дира цо. Берриг тӀаьхьийтина а болуш, оцу маьждиг чохь берш. Яъни пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Ӏадат хӀун хилла ас-сахьаби? ДӀабахар хилла-кх хилий? Масалан, шен цӀахь дечо суннат деш, пхьуьйра ламаз дича, Ӏадат дӀабахар хилла. Амма цхьана буьйсанна сахьабаш бисина, маьждиг чохь берриге а боьлхуш ца хилла уьш, соьцуш хилла-кх. Оцу соьцучаьрций вай Делан элчано ламаз дина. Терахь ламаз жамаӀатехь. Яъни терахь цара Ӏуьйкъана деш, шайн дӀабахча деш хилла-кх цара. Юха элчано, عليه الصلاة والسلام, цаьрца и ламаз дина, оцу чохь бисина сахьабашца. Юха шолгӀа буьйса еана. ШолгӀа буьйса еача, Ӏайшас дуьйцу, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ثم صلى من القابلة боху. ТӀаккха чохь бисина болуш болу асхьабаш, цаьрца и ламаз дина болуш болчу асхьабаш хабар дӀасадаккха дезий хьуна? Бисина сахьабаш, битте охьабаьхна дӀа ма гӀолаш хӀинца. Вай Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, селхана тхоьца жамаӀат дина ламаз. Аьлла, и хабар шайга хьакхаьчча, пхьуьйра ламаз дина, сахьабаш цхьаберш дӀабахана, цхьаберш, дукхах берш чохь бисина-кх. Ашхьаби. Обычно Ӏадат сахьаби дӀабоьдуш хилла, сахьабаш юха шолгӀачу буьйсанна кхин сов бевлла. Чохь бисина. Юха дуьйцу Ӏайша, رضي الله عنها: ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة. КхоалгӀачу буьйсанна иштта кхидӀа хаам бина цара. Собар делаш, хӀинца. ХӀинца вай тховса цхьа а дӀахьо ца веза аьлла, уже шайна юкъахь барт бина, кхоалгӀа буьйсанна, йоьалгӀа буьйсанна дуьззина маьждиг. Маьждиг дуьззина терахь ламаш деш хилла уьш. ТӀаккха йоьалгӀачу буьйсанна, хӀинца вай цхьа а вуьсур вац шуна аьлла, ша верг цӀахь вуьсуш верг тӀехьа, ша верг хьавеана. Вай Делан элча, عليه الصلاة والسلام, فلم يخرج إليهم, хьа ца веана. Обычно хьавогӀуш волу ламаз дан асхьабаш чохь гулбелла лаьтташ бу, пайхамар хьавогӀуш ца хилла. فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح, асхьабаш Ӏуьйранна бевлла. Эш хьаьжира, хьавогӀуш пайхамар вац, хӀинца тӀаккха терахь до вай бохуш. قال: قد رأيت الذي صنعتم. Пайхамар элира тӀаккха асхьабашка: Аша динарг дуй? فلم يمنعني من الخروج إليكم. Аша хӀаддар бахьана долуш, ша ара ца велира шуна сийсара аьлла-кх. ХӀунда аьлча шу дерриг хьа а гулделла, шу кху чохь а дерриг гулделла, хӀинца шуна массарна а моттарло, яъни, أني خشيت أن تفرض عليكم. ХӀара шуна перз дина, хӀара шуна тӀехь ду моттарна кхеравелла, аша иштта шайна тӀелацарна кхеравелла, цундела ара ца велира шуна ша аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. وقال: وذلك في رمضان, и мархий баттахь чохь хилла иза. وقد زالت هذه الخشية, тӀаккха пайхамар дӀакхелхчи, хьажал, пайхамар волчу заман чохь, пайхамар цхьа Ӏибадат цара дечу хенахь, оцу нахе чӀогӀа тӀелацахь, царна перз хилла тӀедожийна кхерам болуш Делера вахьи а хилла, иштта агӀо хилла. ТӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и Делера охьа вахьи а деана, и царна перз хилла дукха хьолахь кхоьруш хилла шен уммат холчу хӀоттарна кхоьруш. Кхетий вай? Амма пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, И фард хила, и ваджиб дан цхьа а меттиг буй, вахьи дӀахаьдда дац? Вахьи дӀахаьдда ма ду, дуй? Ткъа цул тӀаьхьа цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и вовшахкхетар, и жамаӀат оцу бахьаница дитина, амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен заман чохь и суннат юха дендина. ХӀунда и суннат наха багӀа а бохуш маьждигехь, и хӀора буьйсанна и ламаз дарх, царна парз дина тӀедуьллур долуш ма дац АллахӀ Дала, дуй иза? ХӀунда вахьи дӀахаьдда ду. АллахӀ Дала царна парз дина тӀедиллина цхьа а кхерам бац цигахь. И суннат дуй хууш ду цига хьан мел вогӀучунна, и парз доций хууш ду. Цундела оцу тӀе а доьгӀна Ӏумара, радияллаху Ӏанху, и суннат дендина. И суннат шен заман чохь цо Убай бин КаӀб хьалха а хӀоттийна, ламаз дайтина. Иза жамаӀатехь а дайтина. Юха цо ниӀматил бидӀа, цо цигахь маттахь аьлла долуш долу хӀума хьа а лаьцна, цхьаболу нах цунах далил дина, цунах далил дина шайн бидӀаташ тӀехь, хаза дерг ду бидӀа, эрша дерг ду бидӀа. Я салам! Оцу тӀехь чӀагӀбелла дӀабоьлхуш бу цхьаберш. Кхетий вай? Цигахь бидӀа ма дац, эхь-ойла е, шарӀан эхь-ойла е, пайхамар дина ду и цхьана хенахь, диний цо? Деа дийнахь дина, пхе дийнахь дина, диний цо и ламаз? Юха дитина цо и ламаз, юха дитина цо. Дитар бахьана хӀун ду цигахь? Ӏилла хӀун ду дитар? Оцу нахана парз хиларна кхоьруш, Дала субхьанаху ва таӀала вахьи дина царна тӀедожийна кхоьруш, дитина цо и цхьана бахьаница. Амма тӀаккха Ӏумар шен заман чохь и юха дендеш хилча, Ӏумарс маттахь ниӀматил бидӀа, ма хаза бидӀа ду хӀара, аьлла хилчи, цунах кхета цхьаверг, цхьаверг кхета. И муха кхета? БидӀат, значит, хаза далахь, мегаш ду-кх и алий, кхета. А ахь эхь-ойла ца йо, и кхеташ волчо ойла ца йо, и Ӏумар шен маттахь аьлла долу хӀума, и бидӀат дара я дацара? Цуьнан ойла ца йо. И бидӀа дацара. Иза суннат дара. Делахь, тесна лаьтташ дара иза, Ӏумарс дендинера иза. Кхетий вай? Цундела суннат дендан йиш йолуш ду. Суннат дендан йиш йолуш ду. Цул тӀаьхьа машруӀия ал-жамаӀа лин-ниса. И терахь ламаз зударша дан йиш йолуш ду. Боьрша нахаца. Делахь, боккха сингаттам, лиль-асафи шшадид, вай меттиг иштта йоккха а яц, зударий дӀахӀитта, тӀаккха зударий юккъал дӀалела безар бу. Оцу тӀе а доьгӀна, лаалла юшаввиш ахьадухума Ӏалал ахар. Зударша божаршна новкъарло ца яйта, тӀаккха божарша зударшна новкъарло ца яйта, вай хӀун до? Зударшка меттиг бац лай дан. Масалан, къинтӀера довла, меттиг бац олу. Амма вай хаза паргӀат меттиг елахьара, вай цхьа жиммала дӀахецахьара, масалан, вай зударий, вай йижарий, машааллахӀ, шортта тӀехьа хаза юккъехь ситар а долуш, вай дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, хаза вай хьабохучохь вай царна хьа а богӀуш, вайций дӀа а боьлхуш, хаза, Делан дин хезча дийнахь, мархий баттахь, кхечу хен чохь паргӀат меттиг хир яра. Делахь боккха хӀун дийр ду, къадараллаху ма шаа фаӀал, АллахӀа лиъна и иштта, хӀара меттиг хӀинццалц я йоцуш Ӏийна вай, хӀокху тӀехь Далла хастам бан беза вай, алхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам. ХӀинца коьртаниг и машруӀия дуй хаар ду вайн, машруӀия бохург зударшна дан йиш йолуш ду иза. Шен дан йиш йолчохь, тахана исламский центр, масалан, хьалаьцна зударшна отдельно меттиг ю. Ну, делахь, буьйсанна юккъехь зуда ша-ша цига дӀаяхийта, схьаяхийта, иза тӀаккха юха дуста дезахь. Цул а гӀолехь дерг зудчунна вай хьолехь, шен чохь дича дика гӀолехь хир ду цунна, дика хӀокху АллахӀа. Ӏадад ракаӀатуха. ХӀинца уггаре коьртаниг лазаме дерг, нах ца кхетарг хӀун ду? Цунна дагардалар барам. Ӏадад ракаӀат. Маца ракаӀат ду иза? Яъни, 11 ракаӀа, 11 ракаӀат ду иза. Ва вай Ӏамош долчу Ӏилмангахь, вай Ӏилма хьаоьцуш болчу Ӏеламнахана гергахь, яъни, алла язида Ӏалайха, 11 ракаӀатал сов ца валар ду. ХӀунда? ИттибаӀан ли Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Делан элчанна тӀаьхьавазарца. Фа иннаху лам язид Ӏалайха. Ва Делан элчано 11 ракаӀатал лакхара кхин сов дина дац. Хьатта фаракъа дунья, ша дуьнен тӀе дӀакхалхалц. Суилат Ӏаиша радияллаху Ӏанха, АллахӀ реза хилийла цунна. Ӏаиша пайхамар хӀусамнана ю, вай нана олу цунах. Цунна дика хаьа пайхамар муха дина ламаз, цо мел дина. Цуьнга хаттар дина цхьана денахь пайхамар хӀусамнене Ӏаише: «Я Ӏаиша, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и терахь ламазашна хӀун дора техьа цо? Цо маца ракаӀат дора?» Чохь дечу хенахь маца дора цо, нахана юккъехь дечу хенахь маца дора цо? Ӏайшас делла жоп хӀара ду. ХӀара Сахьихь Бухари, Муслим сецна долу хьадис ду. Ӏайшас муха делла жоп? فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Я мархий баттахь, я мархий бутт боцчу хенахь вайн Делан Элча сов ца валара шуна 11 ракаӀатал, элира Ӏайшас. Юха ша и хьадис дуьйцуш, Ӏайшас боху: يصلي أربعا, диъ ракаӀат ламаз дора цо, хьовсалаш, терахь ламаз. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. И диъ ракаӀат ламаз муха дара хьуна аьлча, вайн Делан Элчано деш долу, цуьнан хазаллин барам, цуьнан дикаллин барам цхьанне хӀотталур боцуш, оццул чӀогӀа хаза, дехий, кхоччуш хила ма-деззара дора цо иза. ثم يصلي أربعا, юха и диъ дӀадаьлча, юха а диъ ракаӀат дора цо. Яъни юккъехь салам далар доцуш хуьлу иза. فلا تسأل عن حسنهن, иштта чӀогӀа хаза долуш, паргӀат, доцу а доцуш, яъни дахаллах шен барам болуш, кхин деха ду аьлла дехий а доцуш, доцу а доцуш, чӀогӀа хаза дора цо иза. Яъни диъ ракаӀа, диъ ракаӀа ламаз дора цо терахь. Юха тӀаьххьара, ثم يصلي ثلاثا, юха кхо ракаӀат ламаз дора цо. Кхо ракаӀа. Яъни кхо ракаӀа бохург, яъни цкъа бисмилла доьшахь, юха бисмилла доьшахь, юха бисмилла доьшахь, юха аттахьият деш салам лохьахь. Иштта дора цо и ламаз аьлла, и риваят деана вайн. وله أن ينقص منها حتى لو اقتصر على ركعة الوتر فقط بدليل فعله وقوله صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, деа цхьана ватрица кхачам бина аьлла меттиг а еана шен заманчохь. Амма оцу ватри тӀехь цо дешна долуш долу сураташ: Бакъара, Ал-Ӏимран, Ниса, масалан. Кхетий вай? Цундела لم يصل التراويح أكثر من 11 ركعة. 11 ракаӀатал совнах вайн Делан Элчано цхьа а ламаз таравихь дина ца хилчи, тахана вай хӀун дийр ду? Вай оцу 11 ракаӀат тӀехь кхачам бийр бу. Дика ду тӀаккха. Цхьаболчара Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо 20 ракаӀат ма дина. يعني أن ال20 ركعة لم تثبت من فعله. Пайхамар дина аьлла сецна дац. Ӏумар дина бохуш долуш долу хьадис а, масалан, цу хьокъехь къамелаш дина Ӏеламнаха. Яъни, и хьадис сахьихь хилчи, Сахьихь Бухари, Муслим долуш долу хьадисашна противоречить до цо. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 ракаӀатал совнах дина дац ламаз бохуш хилчи, тӀаккха Ӏумарс Пайхамар дина доцург дийр дара аьлла хетий шуна? Аби Салмас дийцинчу хьадисехь сецнарг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яъни, أنهم صلوا ال20 аьлла, цара 20 ракаӀат дина аьлла, цхьанне меттехь сецна дац, бух болуш дац. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, вай 11 ракаӀатца кхачам бо, делахь Ӏеламнехан цу тӀехь къамелаш хилла шуна. Цу тӀехь Ӏеламнаха вай ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болу Ибн Баз, Ибн Ӏусаймин, цара, масалан, дешнаш аьлла, тахана волуш волу Фавзана 20 ракаӀат дар хӀума дац, 20 ракаӀат тахана Маккахь деш ду, Маккахь 20 ракаӀат ламаз деш ду, делахь тахана и дӀадаккха уьш боьлчи, дукха хенахь дуьйна деш хьадогӀуш долу, жиммал царна юккъахь цакхетамаш хир бу, цхьацца бахьанаш тӀе а доьгӀна, цара иза дитина шайн махкахь, масалан. Цундела вай махкахь даим лелларг 11 ракаӀат ду, тӀаккха кхузахь вай лелош дерг 11 ракаӀат ду. Иза Пайхамар лелийнарг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Ӏайшас делла долуш долу жоп цу тӀехь ду. Цо 11 ракаӀатал совнах ракаӀат деш ца хиллера аьлла. Цундела вай ахьват дерг, вайн тоьлуш дерг, шекончо арадовла, иттибаӀу сунна. Суннатан тӀаьхьадазар ду. Суннатан тӀаьхьадазар ду. مهما قيل في جواز الزيادة أو عدمها, цхьаболчара 11 ракаӀатал сов вала веза аьллехь, хӀумма а дац, вай суннатехь болчара аьллехь а, فما أظن أن مسلما يتوقف بعدما سلف بيانه عن القول بأن العدد الذي ورد عنه أفضل من الزيادة عليه لصريح قوله: وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. И кхин сов дан ца деза аьлла шена бух билгалбича, цхьа а кхин сов дан, цу тӀехь сов вала гӀертар ву аьлла ца хета вайна бохуш, жайна яздинчо, уггар дика нийсо, уггар нийса дерг вай Делан Элчано динарг ду-кх дуй. صلى الله عليه وآله وسلم, Делера салават-саламаш хуьлийла цунна. فما الذي يمنع المسلمين اليوم أن يأخذوا بهذا الهدي المحمدي؟ Иза Мухьаммада еана нийсо хилла хилча, вайна кхачаме ду-кх цу тӀехь совцар. Цу тӀехь совцар, и гӀоле ду вайна. ТӀаккха тахана цуьнан Ӏадад 20, цхьаболчара 36 аьлла меттиг ду вай фикъхьан жайнашка девлча, имам Малик мазхӀабехь 36 ракаӀат ду. 36 ракаӀат. Масалан, 20 ракаӀат ду. Цундела ШафиӀи мазхӀабехь толийнарг, ШафиӀи мазхӀабехь, كذلك قال الشافعي في العشرين عن عمر، انتهى، يعني إلى عدم ثبوت عدد 20 عن عمر وغيره من الصحابة. Я Ӏумарх, я кхиболу сахьабех 20 ракаӀат дина аьлла сецна дац аьлла. Ӏабдурраззакъ, يعني أن عبد الرزاق قد تفرد بروايته على هذا اللفظ. И лафз дуьйцучу хенахь, хьадис Ӏилма дойуш болчу Ӏеламнаха хӀун боху? Ӏумарс 20 ракаӀат динера бохуш долуш долу и лафз, оцу кепара деана долуш долу и лафз, веа Ӏабдурраззакъ оцу силсилехь, оцу хьадис, оцу зӀенна юккъехь Ӏабдурраззакъ бен вац и дийцинарг. وقد أشار الترمذي في سننه, имам Тирмизис шен суннат чохь билгал а дина, إلى عدم ثبوت عدد 20 عن عمر, Ӏумарх сецна дац, доказать дина а дац цо 20 ракаӀат дина аьлла. وغيره من الصحابة, я и воцчу кхечу асхьабех доказать дина дац. روى عن علي وعمر، وكذلك قال الشافعي, имам ШафиӀис аьлла иштта. وقد يقول قائل: قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, кхин далил далало тӀаккха цхьаболчара. Элчано ламаз деш хилла مثنى مثنى. Ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, дагардалар барам боцуш, оцу тӀе а доьгӀна, масалан. Иза далил далало цхьаболчара. Делахь цундела вай бах, масалан, яъни и مثنى مثنى бохург, хӀора ши ракаӀат маца до, салам далар гӀолехь ду бохург ду иза, деза ду бохург ду иза, ял йолуш ду и, ял олсам ю бохург, ял олсам хилар ду бохург ду иза. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, иза а вайн далил ца хета, иза 20 ракаӀат дан магар тӀехь я дан дезар тӀехь далил ца хета вайн. Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, ши ракаӀат деш салам луш хилла, ши ракаӀат деш салам луш хилла бохург, цуьнан маьӀна ду, ши ракаӀат деш салам далар и гӀолехь ду, деза ду, чем диъ ракаӀат дузучул а бохург санна маьӀна ду боху Ӏеламнаха. Цундела оцу тӀе а доьгӀна الكيفيات. Оцу терахь дара шен куьцаш ду, кайфияташ. И терахь ламаз хьалхара куц дуьйцур ду вай. Доцца, тховса оцу куьца тӀехь кхачам бийр бу вай, оцу цхьана куьцехь ламаз дийр ду вай. إن شاء الله, Делан пурбанца. И хӀун ду? الكيفية الأولى 13 ركعة. 13 ракаӀат ду уьш. يفتتحها, 13 ракаӀат бохург хӀун ду хьуна аьлча, يفتتحها بركعتين خفيفتين وهما على الأرجح سنة العشاء البعدية. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дай бохург хӀун ду? Деха ца доьшуш, Фатихьа дешначул тӀаьхьа, дай ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду вай? Пхьуьйра ламаз дина, салам делла, дечо тасбихь даьккхина, дечо доцуш, массара доккху вай тасбихь. الله المستعان. Тасбихь дина, юха тасбихь динчул тӀаьхьа ша ваьлла ваьлчо, дай, доцца, дай бохург, Фатихьа дешначул тӀаьхьа Бакъарат ца доьшуш бохург ду. Фатихьа дешначул тӀаьхьа Ала Ӏимран ца доьшуш, масалан. Дай ши ракаӀат ламаз до вай, أو ركعتان مخصوصتان يفتتح بها صلاة الليل, я и хила мегаш ду, я Ӏуьйкъана гӀеттачу хенахь деш долу дай ши ракаӀат хила мегаш ду иза, ламаз эцар санна. ثم يصلي ركعتين طويلتين جدا. Юха цул тӀаьхьа и ламаз вай дӀадаьлча вай хӀун до? Ши ракаӀат ламаз дийр ду вай. ركعتين, ши ракаӀат, яъни دونهما. И шиъ доцург. Деха а дийр ду вай и шиъ. Вай и сурат Юсуф деша тарло цу тӀехь, дерриг а ца дешахь, цхьа мел далахь, сурат Юсуф далахь я Бакъара далахь, ца хаьа суна. Ну, и пхьуьйра ламаз динчул хьалхара ши ракаӀат дуй терахь? Хьалхара ши ракаӀат. ثم يصلي ركعتين, юха ши ракаӀат дийр ду вай, цул жима доцу долуш. ثم يصلي ركعتين, саламаш луш, хӀора ши ракаӀат маца до. Юха кхоалгӀа ши ракаӀат дийр ду вай, цул жима доцу долуш. ثم يصلي ركعتين, цул жима доцу долуш, кхин ши ракаӀат дийр ду вай. ТӀаккха маца ламаз хуьлу уьш? Ялх ламаз, бархӀ ламаз, 10 ламаз хуьлу уьш. 10 хуьлу уьш. Пхьуьйра ламаз тӀехь ши ракаӀат, Юха ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, диъ ламаз. Значит, 10 ракаӀат хила уьш, хилина? Важа пхьуьйра ламаз тӀехь долуш долу ши ракаӀат хӀораммо шен-шен до вай, а цунна тӀехь долуш долу терахь ламаз массара цхьаьний до вай. Кхийтирий вай? ХӀинца цул тӀаьхьа хӀун до вай? ثم يصلي ركعتين، ثم يوتر بركعة. ТӀаккха цхьа ракаӀат царний витр до вай. Яъни цхьа ракаӀат царний витр ламаз до вай. الثانية, шоззалниг, يصلي 13 ركعة, иштта 13 ракаӀат ду шолгӀа куц. منها ثمان, церах бархӀ ракаӀат, يسلم بين كل ركعتين, хӀора ракаӀатан салам луш, бархӀ ракаӀат до вай, значит, диъ ламаз. ثم يوتر بخمس, тӀаккха юха витр ламаз дийр ду вай, пхи ракаӀат царний, لا يجلس, оцу юкъахь аттахьият ца доьшуш, ولا يسلم, салам ца луш, пхоьалгӀачу ракаӀатехь бен. ПхоьалгӀачу ракаӀатехь аттахьият деш, тӀаккха салам луш. И дерриге и куьцаш сецна ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, уьш масех куц ду. Уьш ялх куц ду. И ялхе куц вай хӀора буьйсанна хийца а хуьйцуш, юха вай дуьйцур ду, тховса вай дийцинарг ши куц бен дац. ИншааллахӀ, цу тӀехь дӀадаха хьовсур ду вай. Дика дуй? ХӀинца вай тховса ден долу ламаз билгалдина вай. И хӀун ду? Пхьуьйра ламаз до вай цкъа хьалха. Юха цул тӀаьхьа тасбихь дина, ши ракаӀат до вай хӀораммо шен-шен дай. Юха цул тӀаьхьа диъ ламаз до вай по два ракаӀата. Юккъехь жиммала пауза а еш, цхьа минот делахь, цхьа а ши минот делахь, пауза а еш, ши ламаз дӀа маца долу. Дика дуй? И суннатехь сецниг ду. Юха тӀаьхьарий витр ламаз дийр ду вай, шафаӀ. Ши ракаӀат шафаӀий, юха витр цхьа ракаӀат дийр ду вай. القراءة في القيام. Дика ду. ХӀинца азан до хан хилий вайн? Азан де тӀаккха, азан де хан йолуш. Вай план муха ю, доцца къамат дале. ИншааллахӀ, тховса вай пауза йийр яц терахьаш юккъехь. ХӀунда вай тахана ламаз дале, мел делахь, терахьах лаьцна къамел хилла вай, мел делахь. Амма кхана вай пауза 10 минот, 15 минот пауза ян мега, ши ламаз динчул тӀаьхьа, ши тарахь динчул тӀаьхьа. Оцу паузехь вай ламаз ахькам, аьлча, мархана ахькамаш дуьйцур ду. ХӀора буьйсанна 10 минот, 15 минот пауза а еш, хӀора буьйсанна 10 минот, 15 минот оцу мархана ахькамаш дуьйцур ду вай, Делан пурбанца. Дика дуй? بارك الله فيكم. أقم الصلاة. Мегар ду.